Cześć! Cześć Barbie. Jak tam Violetta? W porządku. Fajnie, że wybrałyśmy się na spacer na plażę. Tak, tylko jakieś chmury takie... Trochę mnie niepokoją. No, wyglądają jakby zaczęło padać, ale chyba nie będzie padać. Nie, to co? Przejdziemy się na zakupy? Okej, lody! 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 Gdzie lody? Kto chce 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 lody? Kto chce? No, dobrze, że poszłyśmy tutaj. Tak, fajny sklep, a poza tym te chmury naprawdę nie napawały mnie optymizmem. Mogła nas tam dopaść poważna burza. Ale na pewno nie było burzy. Ale jakie ubranie wybrać? Może tę oto sukienkę w kwiatki. Pomóc pani? O! Tak, czy jest jakiś rozmiar na 100 czy 120, 140? Tak, a to nie jest rozmiar dziecięcy? A pani weź! Niech pani mi pokaże. Co to panią interesuje, dla kogo kupujemy tę sukienkę? Tutaj jest 148. 148? A, no tak, raczej 148. Może być. To ja biorę tą. Kosztuje 199 zł. Płacę kartą, proszę bardzo. O, dziękuję. Ała! Au, co ty robisz, przyjaciółko? A! No podawałam pani A! kartę. Dziękuję za płatność. Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Pa! Pa. A tu idzie się. O matko burza! O matko, mogłyśmy od razu wracać do domu, a nie wybierać się na te zakupy. O nie burza, a gdzie możemy iść? Którą Spokojnie, stronę? dzieci, nie martwcie się. Chodźcie z nami. Jesteśmy dorosłe, wiesz? Ale jesteście małe. A to dla was ta sukienka 148 była kupowana przecież. Zapomniałam, nie poznałam was. Przepraszam, koleżanki. Okej, szybko! Bum! Uciekajmy! Bum! Bum! Jestem burza! Ti, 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 ti. Karaka. O, No, jesteśmy już bezpieczne w domu. Ledwo dotarłyśmy do domu, a już zaczęło się trochę rozpogadzać. A nie! Znowu burza! Słyszałam piorun. o nie! Nie bój się, nie bój się. Nie ma się czego bać, jesteśmy w domu. Możemy O, pooglądać co się chce- piękne błyskawice za oknem. Okej, tylko ja wezmę słuchawki jakieś. Nie zakładaj słuchawek, nie możesz sobie w ten sposób radzić z A wiesz, że przed trudnościami. chwilą była grzmot? No tak, ale to, że założysz słuchawki, nie znaczy, że pioruny za oknem znikną. No ja się boję. Bój się, ale działa. No właśnie. To, że się boisz, to Bój jest się, nic ale strasznego. działaj. Bój się, To jest normalne. Wszyscy się czegoś bój boimy, się, ale działa. ale musimy przezwyciężać nasze problemy. Wiem. Strach. Wiem. Zatem, jeżeli zobaczycie za oknem burzę, nie martwcie się, jesteście w domu bezpieczni. Bo są burzochrony. Tak, piorunochrony, które bronią naszego domu. Tak. I nic się wam nie stanie, ale lepiej nie przebywajcie na dworze, jak jest burza. Oczywiście, A jak lepiej jest schować się w burza domu. i daleko jest wasz dom, to wtedy nie chowajcie się pod drzewem, bo zawsze pioruny dotykają tych najwyższych punktów, na przykład wieżowce i takie rzeczy. Dokładnie. Dlatego najlepiej schować się w domu albo w innym bezpiecznym miejscu. Albo w sklepie, jak jesteście na przykład przy nim. Dokładnie. Na przykład jak jesteście przy Biedronce, a zburza, to możecie tam wejść. Albo nawet schować się w samochodzie. Tak, bo na samochodzie też są piorunochrony. To Albo nie zupełnie, ale w samochodzie będziecie bezpieczni. tak. I do zobaczenia. Ale nie parkujcie pod drzewami w czasie burzy. Bo może spaść na wasze auto. Zgadza się. Papatki. Papatki.